E te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Nā, kei te moana tāpokopoko a Tāwhaki te aupakitanga e noho ana i tēnei wā, koia kei te tuku mai i te huarere marino ki a tātou i tēnei wā nei. Ka piki te kaha o te hau raki mā-uru ki ngā moutere e rua āpōpō, koirā te hau ka kawe mai ngā kēkē ao tuku ua ki a tātou hei ēnei rangi whakatā e tū mai nei. Nō reira, huri rawa ake ki ngā rohe iāianei, Anei rā ngā rohe tuatahi kia rongo i te tūāua āpōpō, ana ko Tāhuna me Waihopai ērā. Ana, ki tēnei taha o Te Waipounamu kei konei anō hoki te tūāua e toko ake nei, arā, ki Kawatiri, Māwhera hoki tika puta noa i a koutou katoa o Te Tai o Poutini. Rangikāpuapua kei te haere ake ki te tihi o Maru, Hakatere me Ōtautahi āpōpō, āhua paki tonu ki Wairau me Kairau, a Kaikoura. A whakawhiti atu i te moana o Raukawa ki ēnei rohe nei, a whiti ana te rā ki ēnei rohe āpōpō, 15 te pāmahana teitei ki roto o Tūranganui-ā-Kiwa, 14 ki ērā atu rohe. He tūāua ki Kāpiti hei te wā parakuihi āpōpō, anā ka ū tonu taua tūāua ki reira mō te katoa o te rā, ka kōmaru haere ki ērā atu rohe hei te tuarā whānui o te ahiahi. Rangi pai huarere ki te waiariki āpōpō, inā te paki o rangi ki runga ake i a Whakatāne me Tauranga. Ā, ki ēnei rohe whakamutunga nei ko taua kōrero anō rā mō te paki o Hewa kei runga ake i a koutou me kī pēnei au he rangi mokopuna.